raijké léné idok arédém ngolu biyeru, biyeru, biyeru. Manyong manggama, Nores taidanom, mitpan manggama, nolum léné idok, ngolu takam Misingé, arédém biyerung, pésudung, pésudung, pésudung. Silok longéso, 21 April longéso ngoluké Shohid Dibos, Shohid Dibos hisapé, ngoluké appíng dolung dolung ba ansolik ansolik sé agér sém gerarung. Oke supak sin sé ngolu ansolik ara so sondia so ngolu sroddhanjoli, Shohid Dibos sém palon pémna sé ngolu supak ja-jugar elarung. Sé ngoluké kapadupé, Anjana Pegum, print out lalin pémna ngolu supak jugar adung. Aru baki sé ngolu Boga Medok aru Noresh Taid mé lalin takbong. Aru supak ngolu rajahua onusthan ngolu tiniali so ngolu sé agér sém ger pémna. Sé ngolu photo print out iladung. To kapé kapé eji léngkan biyé. Sé ngoluké hongrami bondhu, sé Mohan Pegu bí sin ohai ladung. So kapé kapé eji léngkan biyé, kapoto. Ngolu team ké yumnang ayé sok gíkumsunam dé idé ngoluk logot appíng sísang ajoné pak gíkumsudung. Karon ngolu team ké yuméso ngolu jetia Mising sok ngoluk hongram sok itihas dém kaimílo ngoluk aralo kasumko tani Mising sém aimonam légang ngoluk aralo kakuma pila buluk jibontu tyag dise. Aru édémípé 1995 son dok 21 April longédo. 1995 son dok 21 April longédo ba Bilmukh Bane Kebang to sorkari horojontot, ngolu team sémpé yumnang ayé so gíkumsula sémpé candle light ko aru dhup ko romna ngolu silo loit pé gíné Anjana Pegu, Noresh Taid, Boga Medok mé ngolu team mépangnam ko kadung. Aru ngolu méparung buli nohoi, Jamuguri ansolik araso ngolu Arimora, Teteliguri, Borati, Bukanumar appíng sísang ajoné sémpé gíkumsula ngolu team lékopé sémpé candle ko romna ngolu, dhup ko romna ngolu méparungku. Sémpé ngolu takam Mising Porin Kebang lulukki, tini kebang lulukki ngolu Mising dutar daktar appínglo ngolu protyek ghorot saki bonti jolaila aru sémpé candle light ko ila ngolu buluk arédém bulum méparungku. Bulum kapé 1995 son dok 21 April longédo iki mekuri émpé, jibo jontu émpé, kapé police ké Okhom sorkar tetia Hiteswar Saikia ké din do bulum appettoji. Aru Anjana Pegu bí ejoni mohila bímpak kapé okotthyo nirjaton kori esoptahor pisot bí mrittuboron koribologiyá hol. Édé agom kílíém ngolu sabiyé kumílo ngolu jetia mérobiyé ku ngoluké arorupé, ngoluké amídé mírondak ngolu arorupé mérak bulu ngoluk Mising sém aimonam légang, ngoluk Mising sé pojar ponam légang, aru Mising sé ngoluk odhikar dém panam légang buluk aoké jibon dém tuchho kori pelai bulu bolidan ji dile, édém ngolu buluk jitu léné idok arédém ngolu biyerung, aru buluk arédém bipémna ngolu silo appíngé gíkumsula sémpé bulum méparungku, aru bulu okolei dudak gomsinna bulu atma kílípé aipé dup lagidak, aru dutar dokké Mising réngam sé aru pojar poyé kupémna runé puné kolopé bulu ngolum akhirbad ko biyé pémna sil kumtém nukdung, lég dok légang ngolu jodung. Mising réngam. Anjana Pegu ké léné idok arédém ngolu biyerung. Biyerung, biyerung. Boga Medok ké léné idok arédém ngolu biyerung. Biyerung, biyerung. Noresh Taid ké léné idok arédém ngolu biyerung. Biyerung, biyerung. শ্বহীদ সকল অমৰ হওক। অমৰ হওক, অমৰ হওক। শ্বহীদ সকল অমৰ হওক। অমৰ হওক, অমৰ হওক। Mising réngam. Mising réngam. Mising réngam. Boga Medok ganom.